Interduktalni papilomi su benigne lezije koje se javljaju sa učestalošću 2 do 3%. Postoje dve osnovne kategorije interduktalnih papiloma. To su solitarni ili centralni papilomi i višestruki ili periferni interduktalni papilomi. Ono što je karakteristično za obe vrste papiloma jeste krvav iscedak na samoj bradavici, koji nije upozorenje, odnosno predstavlja veliki strah pacijentina da se ne radi o nekom malignom oboljenju. Solitarni ili centralni papilomi se nalaze iza bradavice u glavnom kanalu i obično su karakteristični za osobe između 30. i 50. godine života. Ovaj krvav iscedak nastaje zbog pritiska samog papiloma na tu, kako mi kažemo, fibrovaskularnu stromu, izazivajući nekrozu, ishemiju i na kraju samo krvarenje na bradavici. Za razliku od tog solitarnog, višestruki interduktalni papilomi takođe daju krvav iscedak, ali se oni ne vide na mamografiji, jedino moguće da se vide na ultrazvuku jer su malog prečnika. Solitarni su prečnika oko santimetar, dok može retko kad mogu biti veličine 4 do 5 cm. Za razliku od višestrukih ili perifernih interduktalnih papiloma, oni mogu biti vrlo malih dimenzija koje se otkrivaju ultrazvučnom dijagnostikom. Ono što je zanimljivo da se ovi solitarni ili centralno postavljeni papilomi vrlo retko prelaze u neko maligno oboljenje. Smatra se da 1,5 do 2 puta može da postoji rizik od oboljevanja same žene od karcinoma dojke, za razliku od ovih višestrukih ili periferno postavljenih interduktalnih papiloma sa osobama koji imaju u porodici još neko obole od karcinoma dojke, taj procenat, odnosno 7 puta se povećava rizik od nastanka malignog oboljenja. Terapija je hiruška. Potrebno je kompletno, bez obzira da se radi o solitarnom ili višestrukom perifernom papilomu, potrebno je skroz ekscidirati sam papilom uz sam kanal da ne bi došlo do recidiva, odnosno ponovnog nastanka bolesti.